Tak dapat ku mengerti mengapakah harus terjadi. Horas ma banta haganupan, Bapa Inang kuria ni Tuhan, saresort Tangerang, salam sehat, tetap semangat hubanta haganupan di masa-masa kesulitan kita ini, pos uhur nami, Tuhan totap manramotkon goluhta, janah pos homa uhur nami kita tetap di dalam pengharapan terhadap Tuhan. Bapa Inang hubanta haganupan, borngin on, adongkononta use partonggoanta, ase paima ipungkah hita partonggoanta, ibere hanami panorang hu tongah-tongahta laho bersaat teduh 10 detik. Saat teduh dimulai. Amen. Dear, pungkah hita ibadahta. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Goki nasiam ma malas ni uhurhon, sada ma paruhuran nasiam, sada ma haholongan nasiam, sauhur, sapingkiran ma nasiam. Haleluya, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata nami na i nagori atas, roh hanami panorang on hu lobei-lobeimu, ibagas sihol ni uhur marparsaoran hu Bamu. Pangindoan nami hu Bamu Tuhan, marianan ma Ham i tongah-tongah nami, marhiteihon ni ai, parsimada hanami bani hagoluhan na humbamu. Ungkap Ham ma hauhuron nami bei, ase sirsir hanami laho manjalo, janah mamparimbagaskon hatamu na gabe hagoluhan nami. Amen. Dear hubanta haganupan, puji hita Tuhanta, marhitei dodingta Haleluya 407, ayat 1 pakon ni ayat 2, puji ma Jahowa. Puji ma Jahowa, Tuhan Naibata, ai marjumbalang do goran-Ni in. Haganupan jolma sai marsomba ma, sai hagoluhkon hata-Ni in. Holosi haganupan makmur, tubuh ma malas ni uhur. Gok bai pangarapan holong na totap, rap manggolopkon goran-Ni in. Ningon do marsomba bani Naibata, puji ma Ia, pargogoh do in. Ulang marnaloja, sai irikkon ma, rap mambalosi hata-Ni in. Holosi haganupan makmur, tubuh ma malas ni uhur. Gok bai pangarapan holong na totap, rap mangodingkon haleluya. Martonggo ma hita. Diatei tupa hatohonon nami hu Bamu Ham Tuhan Naibata Bapa nami, marhiteihon ni Anakmu Jesus Kristus ijalohon hanami do haluahon na humbamu in. Janah bani panorang on Tuhan, malas tumang uhur nami, halani bere Ham do kesempatan hubannami Bapa na laho mamuji pasangapkon Ham, ronsi na laho manangihon hataMu, na gabe bohal ni partonduyonnami, janah na gabe rigapan bani pardalanan ni goluhnami siganup ari. Tuhan Naibata Bapanami, mangindo mangelek hanami hu Bamu Tuhan, sorapi Ham ma uhur ampa pingkirannami haganupan marhiteihon ni TonduyMu na pansing in, ase iarusi hanami, ase iurupi hanami, na laho mangarusi hataMu ronsi iurupi hanami Tuhan, na laho mamparimbagaskon ronsi mangkagoluhkon hataMu ibagas pardalanan ni goluhnami. Janah ibohali Ham hanami Tuhan, gabe sipambobai na sirsir gabe juak-juak, pemimpin yang menjadi pemimpin yang menghamba. Tuhan, ajari Ham hanami bani pardalanan ni goluhnami on, boi hanami totap dibawa dan dituntun oleh firman Tuhan. On ma tonggonami Bapa, ijalo hanami ma hataMu, ibagas Kristus Jesus, hanami martonggo hu Bamu. Amen. Bapa inang hasoman na maposo haganupan kuria ni Tuhan, hata ni Tuhan hu tongah-tongahta bani sadari on, ai ma na tarsurat bani 2 Musa, 2 Musa bindu 18, ayat ni 17 das hubani 23. Dear, buka hita Bibelta, 2 Musa 18, ayat ni 17 das hubani 23. Sonon ma hata ni Tuhan hubasahon hu tongah-tongahta tene. Podah ni si Jetro, pahampung horja ni si Musa. Jadi nini tulang ni si Musa ma dompaksi: Seng dear na binahenmin. Madatei holi ho, age bangsa on na rap pakon ho, ai maborat tu do horja on bam, seng tarhorjahon ho tumang on. On pe tangihon ma hatangkon. Hupodahi ma ho, anjaha ihasomani Naibata ma ho. Ho ma siholang ni bangsa in i lobei ni Naibata, anjaha na mamboban parkara ni sidea hubani Naibata. Singatkon ma hubani sidea peraturan pakon titah, anjaha pabotohkon ma hubani sidea dalan sidalanan ni sidea ampa horja sihorjahonon ni sidea. Tapi pindahi ma humbani ganup bangsa in dalahi na pantas maruhur, sihabiari Naibata, dalahi hatengeran ni uhur, na mangkagigihon sisip, ai ma pabangkit bahen pangintuai, manggomgomi sidea marsasaribu, marsasaratus, marlima-puluh ampa marsasapuluh. Anjaha sidea ma tongtong manguhumi bangsa in. Sagala parkara na borat, hubam ma iboan sidea, tapi sagala parkara na etek, sidea ma manguhumi. Gabe roh hampungni ma horjamu, anggo dihut sidea hasomanmu mamorsan. Anggo ibahen ho sonai, anjaha iparentahkon Naibata bam sonai, jadi tahan ma ho mandalankon ai, mardamei-damei ma homa ganup bangsa in mulak hu iananni bei. Amen. Sibarjai ma dasni. Syalom hubanta haganupan, bapa inang kuria ni Tuhan na hinarga ni bagas Jesus Kristus. Hata ni Tuhan bani borngin ni ari on, ai ma na tarsurat bani 2 Musa 18 ayat 17 das hubani 23, judul banggalni ataupun tema na ondos hubanta ai ma sipambobai na sirsir gabe juak-juak. Anggo ibahen hubani bahasa Indonesia, kepemimpinan yang menghamba. Sahali nari, sipambobai na sirsir gabe juak-juak, atap kepemimpinan na menghamba, kepemimpinan yang menghamba. Bapa inang hubanta haganupan, berbicara mengenai sosok pemimpin, Musa domma ipahami bangsa Israel, janah domma ipilih Naibata gabe sipambobai na banggal, gabe pemimpin yang sangat besar bani bangsa Israel panorang ai tene. Boi hatahonon homa, Musa adalah salah seorang pemimpin yang besar dan terhormat di kalangan bangsa Israel, mungkin karena Musa adalah pemimpin yang membebaskan bangsa Israel dari perbudakan Mesir pada saat itu. Ase hubanta haganupan, kembali lagi berbicara mengenai sosok pemimpin, kita sekarang akan melihat bagaimana sosok kepemimpinan humbani si Musa tene. Adong piga-piga hal hu tongah-tongahta na memang maningon ipelajari hita humbani teksta on, pasal sonaha ase hita boi gabe sipambobai yang berhati hamba. Pasal sonaha ase boi hita gabe pemimpin yang berhati hamba atau sipambobai na sirsir gabe juak-juak. Parlobei sahali, nini uhur boi patangkas hita lobei, sonaha do pargoluhan ni si Musa on tene. Bapa inang kuria ni Tuhan, pargoluhan ni si Musa tangkas torang do ibotoh hita, na ija ketika Musa ditemukan putri Firaun atau boru ni Parao ai, Musa bertumbuh, dia ditemukan di tepi sungai, dan Musa bertumbuh ataupun hidup di dunia kerajaan pada saat itu, ya. Dia belajar dalam kependidikan ataupun dia belajar dalam pendidikan kerajaan itu dan hidup dalam kemewahan. Jadi goluh ni Musa bani saat ai humbani haetek-etekon ni ia nari, dia hidup di dalam dunia kerajaan yang serba mewah panorang ai. Tapi hubanta haganupan, sekalipun dia orang Ibrani ataupun dia orang Israel, sahalak bangsa Israel, namun dia hidup atau hidup dalam lingkungan orang Mesir bani panorang ai tene. Dia hidup ataupun marbanggal bani kerajaan Mesir bani panorang ai. Ketika ai homa, di mana bangsa Israel dijajah oleh bangsa Mesir panorang ai. Hu tongah-tongahta, bapa inang hasoman na maposo kuria ni Tuhan, ketika Musa dia sudah bertumbuh dan dia menjadi orang yang dewasa, dia mulai melihat sekelilingnya bagaimana hubungan antara bangsa Israel dengan orang Mesir bani panorang ai. Ternyata dia melihat bagaimana keadaan bangsanya. Sungguh mengerikan perlakuan ataupun sungguh kejam perlakuan yang mereka terima bani panorang ai tene. Halani aha? Iparjabolon halak Masir do bangsa Israel bani panorang ai dengan sungguh kejam, sungguh mengerikan. Sehingga Musa melihat itu semua. Dia sangat berbelas kasihan dan dia sangat perih hatinya, ya. Perih hatinya melihat bangsa Israel bani panorang ai. Dan sewaktu ia melihat tidak ada orang pun yang memperhatikan bangsa itu, maka dipukulnyalah orang Mesir itu sampai mati. Artinya aha? Ketika ada perlakuan yang tidak diinginkan oleh Musa bani bangsa ai, Musa melakukan perlawanan kepada prajurit ataupun kepada orang Mesir bani panorang ai, prajurit Mesir bani panorang ai, sampai dia mati. Kemudian Musa menyembunyikan mayatnya dan kemudian Musa lari dari kerajaan. Hu tongah-tongahta haganupan, bapa inang. Pada waktu Musa meninggalkan Mesir, ia pergi jauh sekali ke tanah Midian panorang ai tene. Dan ijai ma parjumpahanni pakon si Jetro, na holi dobni gabe simatuani, tulangni, halani boru ni si Jetro, si Jipora, ibuat si Musa gabe parinangonni tene, dan dia menikah dengan putri si Jetro, Jipora ai. Nah, hu tongah-tongahta, bapa inang, sanggah si Musa jumpah pakon si Jetro, Jetro mamberehon horja hubani si Musa, ai ma na gabe siparmahan hubani biri-biri ni si Jetro, dan ketika si Musa menggembalakan domba-domba si Jetro bani panorang ai, di situ jugalah Naibata memproses dan Naibata memilih si Musa gabe sipambobai hubani bangsa Israel. Ketika si Musa menggembalakan domba tulangni ai, si Jetro ai, ijai ma homa si Musa idilo Naibata gabe pemimpin i tongah-tongah ni bangsa Israel bani panorang ai. Bapa Inang hu tongah-tongahta haganupan. Kembali lagi, ternyata menjadi seorang pemimpin itu bukanlah hal yang gampang. Gabe sipambobai, Bapa Inang, lang hape hal na urah. Namun, ketika dia memberikan dirinya, ketika dirini iberehon, iondoskon lebih dahulu dipimpin oleh Tuhan dan memberikan dirinya untuk lebih dahulu dibentuk oleh Tuhan, maka Tuhan akan memprosesnya dalam kepatuhannya. Itulah menjadikan pemimpin yang sangat dihargai dan sangat dikenang dan sangat diteladani. Jadi, on ma na ibahen ni si Musa. Ketika si Musa mau diproses, ketika si Musa mau dibentuk oleh Tuhan menjadi pemimpin i tongah-tongah ni bangsa na bolon ai, dalam proses itu, dalam kepatuhan itu, dalam ketaatan si Musa itu, maka kita lihat jadini si Musa menjadi pemimpin yang sangat besar dan pemimpin yang sangat dihormati, pemimpin yang sangat diteladani i tongah-tongah ni bangsa Israel. Bapa Inang hu tongah-tongahta haganupan. Jeremia 17 ayat 7 das hubani 8 mangkatahon, ketika kita mengandalkan Tuhan, ketika kita menaruh harapan kita di hadapan Tuhan, menaruh sepenuhnya kekuatan kita hanyalah kepada Tuhan, maka diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan. Yeremia 17 ayat 7 das hubani 8 manobut ai. Artinya, ternyata menjadi seorang pemimpin itu dia terlebih dahulu harus mau memberikan dirinya dibentuk dan dipimpin oleh Tuhan, maka diberkatilah dia semasa kepemimpinannya. Bapa Inang hu tongah-tongahta haganupan. Dob konsi kaluar bangsa Israel ai hun tanoh Masir, na ipimpin ni si Musa bani panorang ai, nini uhur kembali lagi, lang hal na urah mambobanhon bangsa Israel ai kaluar hun parjabolonan Masir. Banyak sekali permasalahan. Bahat do tumang sitaronon, bahat do tumang perkara-perkara yang dihadapi oleh mereka. Dan si Musa sungguh berjuang akan hal itu. Dia memang betul-betul bertanggung jawab untuk membawa bangsa Israel itu keluar hun parjabolonan Masir ai. Bahat tumang perkara na idompakkon si Musa. Janah bani perkara na idompakkonni ai, bani sanggah ai ma homa simatua ni si Musa berkunjung manjumpahkon si Musa. Tulang ni si Musa ai ma si Jetro nongkonai ai, dia berkunjung hubani si Musa, ia mandapotkon si Musa, dia ingin berdiskusi dengan si Musa, dia ingin memberikan arahan dan saran dan masukan hubani si Musa, sonaha ase si Musa ai lang madatei nini ya. Bani ayat 18 isobut, ase ulang madatei holi ho nini ya, ase ulang mandapotkon suatu tekanan ia. Jadi si Jetro, tulang ni si Musa, datang mendapatkan ataupun bertemu, berjumpa dengan si Musa bani panorang ai. Kunjungan na binahen ni si Jetro on hubani si Musa, Bapa Inang, on ma poin na parlobei na sihol isobut bani ambilanta on hu tongah-tongahta haganupan, hubani keluarga ya. Aha na boi sobuton nami? Poin yang pertama, pesan rohaninya adalah ada hubungan harmonis antara simatua pakon ni menantu ya, ataupun tulang pakon ni hela. Adong hubungan yang harmonis. Bagaimana simatua dengan kerendahan hatinya dan dia dengan dengan kebesaran hatinya menyatakan bagaimana dia untuk membimbing helani ai begitu ya. Dia dengan kerendahan hatinya dia turun langsung mamodahi hubani menantunya itu, helani ai. Dan idah kita homa bagaimana menantunya, hubungan ni si Musa hubani si Jetro, bagaimana helani ai mandompakkon simatuani. Ternyata dalam ketaatan, dalam hormat, dalam patuh, si Musa datang menjumpai si Jetro bani panorang ai tene. Dia rela merendahkan hatinya juga, walaupun pada saat itu si Musa adalah seorang pemimpin yang besar, big boss i tongah-tongah ni bangsa Israel. Tapi dia mampu merendahkan hatinya, duduk bersama dengan simatuani ai, duduk bersama dengan tulangni ai, laho manangihon saran dan podah ai. Bapa inang hu tongah-tongahta, poin yang pertama ini penting nini uhur tene. Di tongah-tongah ni keluarga, ase mari kita lihat hubungan Jetro dan Musa. Sitiruon ma on i tongah-tongah ni keluarga. Hu tongah-tongahta haganupan Bapa inang kuria ni Tuhan, dalam perjalanan pelayanan Musa, kembali lagi, dalam perjalanan pelayanan Musa, mertua Musa Jetro ai datang berkunjung kepada Musa dan berdiskusi bagaimana supaya lebih maksimal lagi, ya, lebih maksimal lagi dalam melayani Tuhan. Lebih maksimal lagi Musa dalam melayani Tuhan, Musa dalam melayani bangsa Israel itu juga pada saat itu. Aha na ipodahkon, aha na isarankon ni si Jetro hubani si Musa panorang ai? Jetro melihat bagaimana Musa bersusah payah dalam kelelahannya memimpin bangsa Israel, yang mana pada saat itu perkara itu dipusatkan ataupun perkara itu pitah itujuhon hubani si Musa bani saat ai. Jetro memberikan arahannya dan si Musa mendengar bani panorang ai tene. Hu tongah-tongahta haganupan Bapa inang kuria ni Tuhan, kembali lagi kami mengingatkan, si Musa seorang pemimpin yang besar itu, tapi di sinilah dilihat, naha do pemimpin yang menghamba ai. Inilah poin yang kedua menurut hanami ya. Poin yang kedua, pesan rohani yang kedua mengatakan bagaimana itu pemimpin yang menghamba. Kenapa Musa mampu, orang yang terdidik itu, orang yang berpendidikan itu, mampu dia mendengar arahan dan masukan dari tulang ni si Jetro ai, ataupun dari orang tua, ya, ataupun dari simatuani ai, ya. Karena memang Musa memiliki pemahaman, Bapa Inang, pemahaman dalam dirinya bahwa yang pertama adalah harus menghormati orang tua. Sekalipun orang tua itu tidak lebih berpendidikan dari Musa pada saat itu. Tapi boleh kita lihat dalam keluarga ni si Jitro, dia juga berpengalaman bagaimana membimbing keluarganya hu lobei-lobei ni Naibata. Ai do na gabe pemahaman ni si Musa panorang ai. Dia memiliki pemahaman bahwa harus menghormati orang tua sekalipun dia tidak lebih berpendidikan dari kita. Yang kedua, pemahaman yang dibuat oleh Musa, dia bisa mendengar arahan dan masukan dari tulangnya si Jetro itu adalah dia harus siap menerima arahan dan masukan dengan rendah hati. Jadi pemimpin itu, Bapak Inang, menjadikan pemimpin yang luar biasa dan memiliki hati hamba itu, ternyata Musa memberikan contohnya. Yang pertama tadi, dia harus menghormati orang tua. Dan yang kedua, dia harus menerima arahan, kritikan, dan masukan dengan rendah hati untuk memajukan pelayanannya. Jadi pemimpin yang merendahkan hatinya adalah yang diinginkan oleh Tuhan dalam kehidupan si Musa bani panorang ai. Dan homa age ondos hu tongah-tongahta. Ase memang untuk memiliki keberhasilan dalam hidup ini bukan hanya karena kepintaran dan kehebatan saja. Ternyata Musa memperlihatkan bahwa bukan hanya dengan kepintaran dan kehebatan saja, akan tetapi ketika kita mampu dengan teliti, ya, ketika kita mampu pokut manangihon arahan dan masukan ketika kita memiliki kerendahan hati untuk menerima dan menjalankan arahan dan masukan itu, maka kita memiliki keberhasilan dalam hidup ini. Ai do na itekanhon ni si Musa bani panorang on. Musa memperlihatkan itu kepada kita semua tene. Ase hu tongah-tongahta mari kita tanamkan hal ini. Poin yang kedua ini dalam diri kita dan bagi niombahta age bani generasita haganupan. Bapa Inang hu tongah-tongahta, yang ketiga, pesan rohani yang ketiga yang ingin disampaikan firman Tuhan hu tongah-tongahta, aha do nini ijon? Na patoluhon ai ma, pemimpin yang menghamba itu ternyata pemimpin yang mempunyai karakter pengkaderisasian. Pemimpin yang mampu mempunyai karakter pengkaderisasian. Dia mampu mengkader untuk organisasi pelayanannya di kemudian hari. On do homa arahan dan masukan yang diberikan oleh tulang ni si Musa ai ataupun si Jetro bani panorang ai tene, bahwa Jetro mangkatahon lang tahan ataupun madate holi ho anggo sahalak ho tumang memimpin bangsa ai yang begitu banyak perkara, sehingga arahan masukan ni si Jetro aha nini, kaderhon ma, ya, bikinlah pengkaderisasian hubani anggotamu, ya, ataupun hubani orang tua bani tongah-tongah ni bangsa Israel ai, sehingga adong hasomanmu laho mariah, adong hasomanmu laho mamorsan pelayanan on, begitu ya. Jadi si Jetro mamberehon podah na jenges tumang hu tongah-tongah ni si Musa bani panorang ai, karena memang tangkas ibotoh hita pada dasarni ketika dalam satu organisasi anggo sahalak tumang do mambobanhon, borat tumang do ai, janah anggota pe sungguh borat do. Kan begitu, sangat-sangat berat perasaannya untuk menjalankan. Tapi ketika haganupan saling tolong-menolong, ya, romban begitu ya, romban mangkobaskon horja pelayanan ai, maka semua gabe hampung, ya, gabe hampung use horja in. Halani aha? Sapangambei do hape haganupan na laho mamorsan horja in. Nah, ai do arahan na ibahen ni si Jetro hubani si Musa. Bapa Inang hu tongah-tongahta, ketika si Musa manangihon ai, ketika si Musa dengan pongkut manjalohon arahan ai, aha use nini si Jetro? Halani ai, pilih ma dalahi na pantas maruhur, ya, na pantas maruhur, lang na so maruhur ataupun bukan orang bodoh, bukan orang yang kita katakan ceroboh, tidak, tapi na pantas maruhur. Na pantas maruhur dia dengan bijak, mempunyai kebijaksanaan, ya, dia ya dengan pintar dan berhikmat, na pantas maruhur. Yang kedua nini, pilih ma anggota ataupun hasomanmu yang sihabiari Naibata. On homa porlu tene, gabe pemimpin yang sihabiari Naibata, na pantas maruhur. Dob ai, pilih ma homa dalahi hatengeran ni uhur. Hatengeran ni uhur artini dapat dipercaya i tongah-tongah ni pargoluhan ni sidea, dapat dipercaya dalam organisasi pelayanan itu. Kemudian aha nini, na mangkagigihon sisip, ya, yang dia tidak memiliki kerakusan akan uang, akan harta, akan segalanya, tapi dia lebih kepada pantas maruhur, dia lebih kepada mangkagigihon sisip nongkon ai. Ai ma na ihatahon ni si Jetro, pilih ma ai hasomanmu laho mambobai bangsa na bolon on, sehingga memang menjadi pemimpin siap dalam tim dan tanpa ada alasan nepotisme dan alasan lainnya untuk membuat satu tim i tongah-tongah ni sidea. Ai do na ipodahkon ni si Jetro, Bapa Inang, hubani si Musa. Hu tongah-tongahta haganupan, Bapa Inang, hasoman na maposo, age haganupan kuria ni Tuhan, ija be pe hita marianan panorang on, aha do na gabe refleksi hu tongah-tongahta marhiteihon ni ambilan on? Adong dua na sihol itekankon, ase pe adong nongkan tolu poin rohani, tapi kita lebih menyoroti kepada bagaimana refleksi ataupun aplikasi dari firman Tuhan ini. Yang pertama adalah, ternyata belajar dari Musa. Kita boleh belajar dari Musa. Dia seorang pemimpin yang tidak menggunakan jabatannya menjadi kesombongan, yang tidak menggunakan posisinya untuk menindas, yang tidak menggunakan posisinya untuk menguasai. Artini aha, au do sitangihonon, lang. Tapi marhiteihon ni haganupan na adong bani si Musa, dia dipilih jadi seorang pemimpin, dia menggunakan posisinya itu, jabatannya itu untuk melayani Tuhan dan untuk menjadi berkat bagi haganupan jolma. Sehingga dalam posisinya itu, dia dalam pemimpin, dia nomor satu i tongah-tongah ni bangsa Israel panorang ai, dia mampu merendahkan hatinya supaya dia tetap diisi dengan arahan dan masukan, dan dia ibobai oleh Tonduy Napansing, ibobai oleh Naibata, begitu ya, untuk mambobahon bangsa Israel ai. Dia tidak membuat posisinya itu untuk kejahatan ataupun untuk kesombongan, dia tidak membuat posisinya itu untuk menindas, tidak, tapi dia membuat posisinya itu, dia sebagai pemimpin untuk melayani Tuhan dan untuk menjadikan berkat. Menjadikan berkat artini mambobahon haganupan bangsa ai boi torsa pargoluhanni hu lobei-lobei ni Naibata. Itu sudah menjadi berkat i tongah-tongah ni bangsa Israel. Ase hubanta haganupan, aha pe na gabe profesinta masing-masing nuan on, ya, baik kita pemimpin atau, ya, pemimpin di perusahaan atau pemimpin di dalam rumah tangga, pemimpin di mana pun itu, di skala besar ataupun skala kecil, yang namanya pemimpin, hari ini kita diingatkan oleh firman Tuhan. Pakei hita ma ai. Gunakanlah itu untuk memuliakan Tuhan. Pakailah itu untuk melayani sesama. Sekali lagi, apa pun posisi kita, janganlah jadikan itu menjadikan sarana kejahatan. Jangan jadikan itu menjadi sarana jalan untuk jauh dari Tuhan, tapi pakailah itu semua untuk mendekatkan diri kita hubani Tuhan. Dan seperti si Musa, andalkanlah Tuhan, tetaplah berpengharapan teguh kepada Tuhan, supaya apa? Di dalam kepemimpinan kita, di dalam hidup kita ini, kita diberkati oleh Tuhan. Dob konsi ai hu tongah-tongahta, bapa inang hasoman na maposo haganupan, na paduahon, ihatahon bani ambilanta on, pemimpin yang menghamba itu sama seperti Musa. Kenapa kami katakan demikian? Dia mau menerima masukan dan arahan ataupun saran dengan teliti. Pongkut ia manangihon, janah pongkut ia laho mangkorjahon podah na iberehon ni tulangni ai. Hu tongah-tongahta, ai do homa na sihol ipondos age hubani keluarga, bapa inang. Na ija dalam keluarga juga, jika posisi kita saat ini atau posisi nasiam panorang on seperti si Jetro sebagai mertua ataupun sebagai orang tua, maka kita diingatkan, jadilah pemberi masukan dan arahan yang bersumber dari Tuhan Allah kita. Jadilah pemberi arahan dan masukan yang bersumber dari Tuhan Naibatanta. Songon nini si Jetro bani panorang on, bani ayat 19 ihatahon, on pe tangihon ma hatangkon, hupodahi ma ho anjaha ihasomani Naibata ma ho. Artini aha? Podah ni si Jetro ai berasal humbani Naibata. Panorang on dalam keluarga, apa pun seandainya nasiam posisinya seperti si Jetro sebagai mertua ataupun orang tua, maka jadilah pemberi masukan dan arahan yang bersumber dari Allah, dan masukan dan arahan yang membangun. Masukan dan arahan yang memotivasi, masukan dan arahan yang mendorong, masukan dan arahan yang memberikan pertumbuhan, ya, mendorong, mendukung yang muda agar bertumbuh di dalam Tuhan, sehingga dapat beriman yang besar. Jadi, songon si Jetro, dia mendorong, mendukung, membangun, memotivasi si Musa sehingga dia bertumbuh menjadi besar dan dia menjadi pemimpin yang hebat, begitu ya. Dan yang kedua, Porini posisinta sonari, posisi nasiam sonari sebagai si Musa, seperti si Musa, artinya aha? Sebagai menantu ataupun yang paling muda, begitu ya, yang paling muda, maka belajarlah dari si Musa, pongkut janah tangi ma bani podah. Jadi pongkut janah tangi ma bani podah atap saran na binere ni orang tua. Janah ibagas toruh ni uhur ma, merendahkan hatilah, manjalohon ronsi mandalankon ai haganupan ibagas siganup ari. Ase bangunlah hubungan yang harmonis, komunikasi di mana pun kita berada. Bapa inang hu tongah-tongahta haganupan, mungkin on ma aplikasi na boi ipadas bani ambilanta on. Gabe sipombobai na sirsir gabe juak-juak yang menghamba itu ternyata mampu dia merendahkan hatinya dan mampu dia membukakan telinganya, begitu ya, dengan teliti mendengar arahan dan saran dan masukan humbani sekelilingnya, dan dia mampu untuk membenahi dirinya, untuk membobai, memimpin apa yang dipimpinnya, ataupun bangsa na bolon, ataupun humpulan na banggal, on ma na ihatahon bani ambilanta on. Ase hu tongah-tongahta, jadilah sebagai Jetro yang memberikan motivasi yang kuat dan membangun, dan jadilah seperti si Musa yang mau menerima arahan dan masukan dengan rendah hati, dan mangkorjahon haganupan ai ibagas pargoluhanta siganup ari. Ihasomani Tuhan Naibata ma hita laho mangkagoluhkon ambilan on ibagas pardalanan ni goluhta. Amen. Martonggo ma hita. Jahowa Naibata Bapa nami, tarima kasih hatahonon nami hu Bamu Tuhan, bani hataMu na mapansing in, na dob ondos hu tongah-tongah nami, na mangajarhon hubannami Bapa, sonaha do gabe sipambobai na sirsir gabe juak-juak, pemimpin yang menghamba itu. Ternyata hanami marlajar humbani si Musa. Dia seorang pemimpin yang besar, sipambobai na banggal i tongah-tongah ni bangsa na bolon in, ai ma bangsa Israel. Dia mampu merendahkan hatinya, menerima arahan dan masukan humbani simatuani, tulangni, si Jetro ai. Dan kami belajar humbani si Musa marhiteihon ni kerendahan hatinya itu. Dan kami belajar dari si Musa marhiteihon ni na pongkut, janah marhiteihon ni na tangi bani haganupan podah na iberehon ni orang tua. Bapa nami na i surga, ronsi bani ambilan on homa ipodahkon Ham do hubannami, ase boi hanami songon si Jetro homa, pemimpin yang mau memberikan arahan dan membangun satu dengan yang lainnya, memotivasi ronsi mendukung di dalam segala pelayanan, sehingga memang Tuhan, hanami haganupan boi membangun komunikasi yang bagus, dan haganupan organisasi pelayanan in boi ibahen mardalan ibagas na torsa. Tuhan Naibata Bapa nami, janah iajarhon Ham do hubannami Tuhan marhiteihon ni ambilan on, ase gabe sipombobai yang mampu berkarakter mengkader, mengkaderisasi bani anggota, supaya apa, di masa kepemimpinannya dia tidak bermain ataupun dia tidak memimpin dengan sendiri, tapi dia bisa mempunyai teman, hasoman, laho mangkorjahon ataupun laho mamorsan pelayanan in, sehingga haganupan horja in lambin roh urah ni Tuhan ihorjahon haganupan halak na porsaya. Bapa nami na i surga, ajari Ham ma hanami Tuhan, supaya kami mampu saling sauhur sapanriah dan mampu kami saling merendahkan hati kami untuk melakukan pelayanan ini. Tuhan Naibata, on do na ipodahkon Ham hubannami. Tuhan, tarima kasih ma bani hata na ipondos Ham hubannami nuan on. Bapa nami na i surga, martonggo hanami Bapa hubani haganupan kuriaMu, saresort GKPS Tangerang on, GKPS Tangerang, GKPS Graha Raya, Pasar Kemis, Tigaraksa, age GKPS Serang, Banten. Ija be pe marianan bani nuan on, mari Tuhan juga yang memberkati mereka, manramotkon goluh ni sidea, bani orang tua nami na lansia, bapa, inang, ronsi na maposo, age dakdanak sikolah minggu, remaja juga, di mana pun mereka berada. Mari Tuhan yang memberkati mereka semua. Ibagas pardalanan ni goluh ni sidea, berehon Ham ma Tuhan malas ni uhur, ronsi di masa-masa kesulitan nami nuan on, ancaman pandemi COVID-19 on, ajari Ham hanami Tuhan, supaya kami lebih lagi untuk menjaga kesehatan ni angkula nami on. Janah pos uhur nami, sada dalan do ibere Ham huban nami in Tuhan, marhitehon ni manjaga kesehatan nami dengan mengikuti protokoler kesehatan, sehingga ajari kami Bapa lebih disiplin lagi untuk mengikutinya. Ase ulang adong hanami na terpapar bani COVID-19 on. Tuhan, pori adong kuriamu ibagas parnaboriton Bapa, tongah-tongah ni kuriamu na adong ibagas parnaboriton saresort Tangerang on. Bani borngin on Tuhan, itonggohon hanami, ipondos hanami hasoman nami in hubagas tanganmu Bapa. Hasomani Ham ma sidea, berehon Ham semangat pangarapan na manggoluh, ase di dalam semangat mereka Tuhan, janah di dalam berjuang mereka untuk melawan panahit ni sidea, janah yakin do hanami, haganupan tambar na pinakei ni sidea, ronsi haganupan paramedis yang menangani mereka, Tuhan na marpasu-pasu, sehingga mereka mandapotkon hamalumon na humbamu in Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, itonggohon hanami homa age haganupan horja ni tangan ni kuriamu. Profesi aha pe na sonari ijolom sidea Tuhan, mari Tuhan yang memberikan semangat hubani sidea. Mari Tuhan yang memberkati mereka ibagas mangkorjahon haganupan horja ni sidea in Tuhan, lebih lagi mereka di dalam semangat dan lebih lagi mereka menanamkan pemikiran pemahaman bahwa pekerjaan mereka itu juga sarana hitei ni sidea na laho melayani Tuhan, hitei ni sidea homa na laho pasangapkon goranmu na mapansing in. Halani ai Bapa, marpasu-pasu ma Ham bani haganupan horja ni tangan nami. Ase pos uhur nami, marhitehon ni in Tuhan, sada dalan ibere Ham laho mansungkupkon aha na tang siporlunan bani pardalanan ni goluh nami on. Tuhan, martonggo homa hanami age hubani niombah ni kuriamu, atap adong ibagas sekolah sonari, studi, mari Tuhan juga yang menguatkan mereka di dalam proses belajar mengajar mereka Tuhan, pembelajaran jarak jauh nuan, halani na masa na idompakkon hanami on. Berikanlah kepada mereka semangat, dan kami percaya bani masa-masa sonari on, Tuhan membentuk mereka menjadi generasi yang tangguh di dalam kehidupan mereka, sehingga mereka mencapai kepada masa depan mereka yang sudah Tuhan sediakan dalam kehidupan mereka. On ma tonggo nami Tuhan, haganupan program ni kuriamu pe, mari Tuhan juga na marpasu-pasu, sehingga di masa-masa pandemi on, boi hanami totap Bapa mandalankon program i tongah-tongah ni kuriamu, ase pe marhitehon ni via virtual ataupun marhitehon ni cara na legan, tapi kami yakin bahat do dalanmu Tuhan mamberehon kesempatan huban nami na laho mamuji pasangapkon Ham. On ma tonggo nami Bapa, dosa palanggaron nami, salpuhon Ham ma in, ase talup hanami i lobei-lobeimu. Tarpuji ma goranmu Tuhan, harosuhmu ma na saut ibagas pardalanan ni goluh nami. Ibagas Kristus Jesus hanami martonggo hu Bamu. Amen. Iamenkon hita hata ni Tuhan marhitehon ni dodingta Haleluya 502 ayat 1 pakon ni ayat 2, Diatei tupa Bamu Tuhan Raja Gareja. Sirsir Ham marmula. Tutup hita ma ibadahta bani borngin ni ari on, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, Ham do na dob mambere pasu-pasu ibagas goluh nami ari-ari. On pe roh do hanami hu Bamu Tuhan, mangondoskon galangan puji-pujion pakon tarima kasih nami hu Bamu. Sai jalo Ham ma galangan nami on, anjaha pasu-pasu Ham, bahen hadearon ni horja i tongah-tongah ni kuriaMu. Na mangelek do homa hanami hu Bamu Tuhan, tambahi Ham ma homa pasu-pasuMu hubannami, ase lambin layak hanami laho manggalangkon sinadongan nami hubani harajaonMu bahen hasangaponMu. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, hanami martonggo hu Bamu. Amen. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma hubannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani hita on haganupan. Amen. Horas ma hubanta haganupan bapa inang, domma salosei ibadahta, sai Tuhan ma na mamasu-masu pardalanan ni goluhta, salam sehat, janah tetap semangat ibagas pardalanan ni goluhta on. Horas. Allah mengerti, Allah peduli segala persoalan yang kita hadapi. Tak akan pernah dibiarkannya ku bergumul.